وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. بعد مسو دولا ينكارو ناتا ينكارو من بدن دين فتو مسو لا أنيا فتو كي بعد مسو ينكارو لا فتما خبو أبادي مسو لا استوارو باسي تمني أكيتما أكو مسو ينكو أتي أنا أكي ببالو كان فرانسي بانكو كان جنتو bari a fanga la bange kono aka ha ke tora toro façon mume be aka ha ke keenna ako ala toro sita imma keeninna hari domoro keenin fona ta san faela aka dum barante domoro dilama asita im fanamma ke ante lala bumu fanga kono asila salon le kono muso fanga la bange men sita ma wala jeyintide mea beto sagino bari bange ta fo 4 minutes ani do bara khayim be kala ante lala bumu fanan kono kebe lala salon le kono ako faydo toro kem façon ngo façon aka ko kele keenna kena tala fili ke gallo tuabulu ke bota badin na ta na kuma ira ke mano khakela sagi ako kola wole fanan jagoyata afanga la bange men na ta khantara wala jeyintide aka sagi ta kurunya kelale kela a façon mumebe ako asita imma faydo kena tabo ke boringo ni ke lefta ka dinglu fananje hanna ka awokalulta akasa kata fero beke khabalan la kenya non fana mi adinglu je silan ateni ke tala telebi kenyin wotata ate fanan sigita ke kutenkun qatra dimmo nani soto tani ke folo intema yo bar silan mbadi muso na te to mirabi afundo sagita akayin kurunya membe ke kela na fon khelo ala komi ngame nyame wol kono to filo bala ko l'islam ko kodun to di mbadi la nyinin karo na tanon ne kan awan safe kha barika ngame nyinin karo be kumma yarin kende folo mbe si ala tentu rabbul alamin tumo menna nyin kuma kan nyin e telefon la mire asita imma folo khatre be balurin iman sa awa kuma kan sitan telefon al maherato mbe duala fonna kuma kan isi fon al maherato mesagi la khetranin na kuma kan sitema mbadi muso si jija mbe men folayen asala me hakilo la fanan akanna la me jisola akanna shetani fanan dankun ni shetani kha kacca nyoya kha fayen hanite ta bantal bitugun ite mi ratra paske no silan ite kunna guatale walle tatinyatale hani nino do wodon dinte par fem folo men nin safo mbar muso yinye men na baro ketainti wole folo munyinti ini mbara ikhelo tonyala khafu kire ketora ini mbara o dingirato nimbaro mengalo dante mbulala bayri tonya doron ne shimogola kana ala ko ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin atil men kalson ta alama alsilan ala nyal khaf tonya nteluma tumo men ni gatonya bange khelo ala ikhe ke torale franci banko kanja kala kan toro façon mumebe dol bange taje mansa gol mafan woto nyafo ala misara lala wayenjela si men folo fe yan wala muinti e botale musu bete a sappo kono musu kendolu men ni kila sallallahu alaihi wasallam aqim magan kutu
ite botale wo sappo kono isi keku asagita muso menu khalo ni kila khe makankutu khafuka kha muso fembaje jahannama aka makankuto menu konte wo makankutol dole je ila baranya yin kono isi jantu asagita nsi men folo feyen kila sallallahu alaihi wasallam ako duniya muddahamu fengaleti wa khairu mata'iha almar'atu salihah adahamu fenga bebe tema wo muskendo leti woto imanna lo ike yengo palasoto asagita ga musu beto makan kutu nyame khafo ni ga yamari asalo le yamaro noma ibota wo sappo fanan kono asagita koni to botala fana mi shoki nyoya ibota wo sappo fanan kono asagita kesi kela yamaro la kanta ite fanga la jato kono ani la nafuloto ibota wo sappo fanan kono asagita aka makan kuto men beyita makan kutu nyumal kono man fenje ebe men kono je na manke makan kutu killing o makan kutu killing wala kita inti e khelo tonyala o doyata fanan betilo musol kono ni be bangela eni kel temoto abesa dia fanna le men asia bari foloto sahabul la musulu ni men ngatinya aka men tinya si lo wala le menu fanan ba fere tomben isi tomben kuno jele asagita tugun akoto yi khela jangaro isaje anyanta ka jara nyamen iso itela na atre la lon sita o tela bone asita yim fanamma ini ke tema ila futu nyogo yakono kila sallallahu alaihi wasallam aga membange ako musu wo musundi na ka ke toro duniya kono ko kela arjanna musulu horo musulu safo ke muso yin la tu'zi qatalakillah isafe ko kanayin tora isi danka isafe ko nyim mulun tangaleti ya nyimbe bolale ya ini mbe talala la bina la gandel tara woto wo bone wo janalla ikanyin ke baran to jang nim marigo mayam fe matabaraka wa ta'ala asagita kila gamen fanan bange sallallahu alaihi wasallam khafu ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala ar-rijal min an-nisa aman fitnatu akoma man jarbi fentu akoma membe kel toro la khamusosi wo magan kuto fanan wo tarte la barokon ifan khelo ala ikhay ke tora ile ke toro wo kila sallallahu alaihi wasallam agam pasinyin nela akoma ijanna bula wo tabe fanan kono mbar muso asagita kila sallallahu alaihi wasallam aga khibaru mendi idun to fanan kono akuman darra musliman darrahu allah mogomo khamisil mo tora ako ala si tora idun tawo fanan kono katugunni khamisil me ke tora men keta ifutu ke famati misilme o misilme ni ga tora ala kila sallallahu alaihi wasallam ga men bange ako ala sifanan tora enno tagata ke mogoti men alon ala nyinya julo le fanga bela e mango nyinya julo dituma men e tagata tora tun wo fanan e bulato magan kuto fanan kono ne ala mayam fannima ibe tora la lela duna balwo kono tumo men na kila le ga khibaro di alayhi salatu wassalam asagita kila bangeta tu alayhi salatu wassalam ako man shaqa musliman shaqahu allah aw shaqa allah alayhi nimmo men na misilmo iga toro khadeten wala mi khasiti la misilmo kan gole ala kan ko ala si gole ale fanan kan woto ni yam fa mankema mbesilandin ni gole antilale kan ila duna bolwo kono la walla alqiyama sinin alamun ni tangala lam yam fa fanan kelema bari nyimbe mu khibaro leti khibaro men idun ta kono asagi tela bange shi tayma eni ke bota nyoto nala fita ka ba dingul fanan jela esi sagi gadungani tema harna ka avokalulta non tugun idun ta makan kuto kono je membe maslandin tugun
kila la bangi sallallahu alaihi wasallam akum mogo ndinga wulu ba ko na wulu ding tala ala sini kanunte tala alqiyama kenaka alqiyama lunga وتغطى كي ولولا مسولنا دينتي با ولا حنو تغطى كي ولولا كيف انا نادمتي نيمبي حديثو ما نو كانوا لنا السيامنيا على سيفنني كانونتي لا تلا القيامه كناكا مغدون القيامه لون يلا في تفيني كانونتي للشترا نيغو في نين كامل الشتو نو سوتو نيغو السي نيغو كانجورو كانو نيغو ونا نيغو لو تغارين برني لا بارو كتاينتي مبسيلاندين ni alama yam fema alam alaka yam fema fo alami ifananni kanunte tala alqiyama lunga bari wo fanan dunta ila baro kono la woto nyimbe kola nsi men feyen isi ala tentu rabbul alamin nyimbe kan bari bi ibe balurin asagita igaimbe ke kemenna abe balurin sain na ya mar folo iyeng wolo mi khi bambang ikhi dala kumbo ala yam folo rabbul alamin khaita ala la alam marigi ntigo ala nte dendana tambitam famma ni mayam famma nsike bonolalti ikomi mbaba adama kha kenyamenna alayhi salam arjanno kono akhi dala kumbo kuma kan la ala akaye ni man yam famma illam taghfir li wa tarhamni la akunanna min al khasirin ni man hinnan ni gayam famma nsike bonolati ibam may dala kumbo tumo men nan in kuma kan be silem iho dala kumbo siya ala yam folo rabbul alamin o kola ikana dugundi abada ikhe bam may tilinge kela isi tilinno ala nya fasongo nya fasomma isi tilinga ala wo nyama ni fangalemu ni be mo khole dunal tem ikhasiyama kila sallallahu alaihi wasallam khamusu nyumalu taguman se fo nyame arjanna musul taguman se fo nyame ikhe bambango ma wo munti wolo mo ikhe kola sagi kay materia kila kha arjanna musulu fo ako kelien kala musul be kala musul menuti arjanna kono akhela magan kutul fo al khamenu kanu ani menu si wulu aka ni menu si fanna sagi aluma ni khatora loke wala ni khaltora ni khaltora wala khatora ke men si sialuma isi bamban gefan sagal ma khal bulo muta khafaliyan wallahi ngan kali alala mi fenna khunu damante mayam famma fi gadunya ibamban igatayin ke kayna tariya ibamban igatayin ke kayna tariya ikana dugundi wala abada ninyin sita kefanamma mba tarala alala akhayam fayma kuwonyin agulata nyawonya marigo tabaraka wa taala akha arjana sigi kelel nya kemenu khalon ako ko wala afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin ako arjanna bi alanya silanna li ani depansi lalu ani menu si yamfa mughulma mbe ke tarala akhatara mughul kono la men si yamfema asagita marigo tabaraka wa taala ako faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah mogo yamfata akhala ko tuje wo marig la sarabi alaleka nsimba dinke kono to dia kha alala saramuta akha yamfa mbari muso nyimma nyimbara kurun nyinna ani nyimbara jago inna ani nyin bara dimindo nyin men nasitama asi jija nyawonya akha yamfa mbari muso yimma nyin kamma bone kan siyama ala dunya kono bone kan siyama ala l'akhiro kono oto nsina mellam bar muso yengo enjela aka tubo sharatul latimma aka nimisa baro ma mentambita aka sagi aka ke toro bula aje menkun ana bota menkun aka imbe toro la lotaria aka sagi aka taga yamfa nyinin ke ma toro menukala na gatara bulo sita ke la fem fanamma aka menta bulu nasi ke toro kita goditi fo keta faniti fo keta fenkutenti agol la sagi keyma age bela sagi keyma na gatar dum fana ko kumale fama walla ko menu kala na jane fo aga yam fatara ma wulula kinyi nga yam fama wul bela
wotuma wole mu kuma kan tin si men fonon bar muso yen kumo sutu yala ani ni sunna ba men be laari nyen kuma kan yinkan wo yenje lansi muso be kono to dia fen na be franci banko kanja a be si jantu ikanna ke magan kututi magan kuto men na tarta magan kuto yin kono siyama be je men khalon ke khela bo dingira kuten khenati a khenati jigo kan asagita khenati kambengo kan isi mirawo ma ikana tore ala si kema ni man tono la siyama kanna gija farla si kema ni ma hakil sigo la siyama katuna muso tarta ke bulole palaso to li taskunu ilaiha nin kama falsi hakil tenkun soto katara musola no ma falinta gija farola ananya holu alsi bambal khe jija al khe tobo wo makan kutola asagita al kharo connaissance ke nin kama la sike mume be barakoti aske nyata ko fananti men fanan bal koma asolu fananu nanya dia amiolu fananu la silang aske laban kunyumati fanan ntel na tel mume be asi dinglu fananu kunna dia asi ke sabuti fanan khafutul baraka asagita alga sadaqa bu siyaya alga sadaqa bu siyaya alga istighfaru siyaya alga khafaru tara marigola tabaraka wa taala waqtu mume be alga khafar tara siyaya wakita sutoti akita tiltoti alga yamfani ni siyaya kenyunuma yamfani ni ngo haqiqola membelarin fam majigo kan membelar tonya fam majigo kan membelarin tonya yamfani ni kan alga katafanan alga kubete kela siyaya alga kubete kela siyaya alga ila sagi keluma dingil la kola bang wala alfawal ni temo la mentambita alga fanna sago siyaya khayam fatra keluma futul la tontengo o dobeje abe ala la tego bulu asikeno futulu manna tonten mansola kito kan ratil fawal kana son afta alqiyama khatara alnin alhalain alhalan dun khayam fatra ala mo miaban fo irake mo menna wo mo khayam fema ala salama fa ala yamfa bari adama dingul damma fonda man khayam fa nyoma alsi geya fanan katuguna mo ifan le yamfa ikamellon nagatar na ikajam falu kala ike nuku ngama kulula mammenu long isi fere ke ike kenayaye ike loaye ngulla khayam fema ni silanta imbela ni inketa ufanan be masiba kutennati la woto harisa esi jija ikatambisila kuten ulu makata bari nyin kendu ta nyawonya eni inkanalo alqiyama kenakan eni inkanasi imarigi matabaraka wa taala tilinteya ani tonya ani sobeya ani misilmeya alanya silankan nyinu mammen nasi mogoma fento la silema hanni dunia be kaftema hanni dunia be khedema hanni ga dunia fenga bele soto nante la nyinu kan alon ko lu fengol be kele yakan katran leki ibe kele yakan katran leti yumumen lungmeni ala beben asagi tawo mogol men be lole ko ko to khedema nyin tinyaro inkan ani nyin dana tambo kan ani nyin jamfa inkan alon kenol be nyoko dankalale alqiyama lungumen yawma yaqumu an-nas li rabbil alamin lungumen adama dingulum bebe lola dafen lu mari goyen fente tar la keri ngolungo mbe tanni fulole be lola faninte mogoma kurtinte mogoma woton solungo nyasigi lungumen bebe borla nyoma mogonte lola kafu kebe dinna fasala mogonte lola kebe fala fasala mogonte lola kebe na la fasala sakura ko mo ko tem fasa donc wolungo fenten na kanala na man kitonya ani tilinteya ani bara nyuma ke ala nyasila kan woto mbar musulu fen na be pari banko kan na khibaro siyaman na soto men ni ni sibla tabe kilin woto kammalan ben kan na dila ke mo ko sillalemu siyamaro men dino mbar musulma fo qatrabla nalu kilin la bari wul fanan la ali halul ni mbari musolla ali halul talata tugun yamfa karola ani munyo karola ni sabaro karola bari sin kanna dia bema alsi jija alu kanna so nyim makan kutu sifama nyim makan kutu sifa yin sifutu wolu gwa isi barakantanya siaya asagita tugun menu balu koma isolu fananu asolu fananu nanya
asa gole asa gwa asa bayi katugunna jaxankolu koko ni dinke folo xa ana faxa fula ñante wulula de woto alsi jija atel menu fololu bulata alsala tambiku alsi ke exemple ñumati ni kunna diabe men normal kono ani laban ku ñuma wolu janne la duna arjanno sotole katugunna isi tara jan demar bagul bela ibe baluwo kela isi damuro ke isi fa isi min isi fa isi laku isi finjaku ike si tarefe asije tilo ninsuo asije sagomani wura imbe mu nemo doleti edingulu be karala ñinna ñoxol taxari la baluwo be tarla mbadingulu ni mem man kis ñin kono wo bena kis la ñamem ma molon mogo be norin damen ala tilinte asilo njele mogo mi kuna ma jammen fo ala tilinte ana ala sobe ana ala mo kende asilo njele ni musumen ketati bankun kan wo muskendoliti ni musumen silanta ke nya jang men nga ke bunya jang men nge famajiga ke jang men nge tilinga ke jang wo muso wo bulobe santo le dunia najigo to fana al khiyama sina bulo itara santo bar dunia ken kono menu be jang karam taring abulo be santo le woluya amila jigi fana najigo to fana al khiyama sike wonya woto muslimi musulu si jija al kanna to diya nyininke al kana famayta nyininke al kanna to nyininke al si ke inti jaran ko kunyini sordaso ko dante meday ku to fonte faqa fu konte la al ghafa majigo ke al la futuo joki al khalo ko jam manke sabato loti jammu luleti mengalon do kelemu imale be bola kono lummen inte tulayin kono ibe salale eni fani gele betil nal qiyamala imma kulun le be taga eni dala sinte taga eni dinte taga eni kaf nyogonte taga ikiline be tagala ikiline be manyinin kala iganyin ke nyadi igayin ke munkan igayin ke munna wo lunguto mogonte koma de mar bagantela kaf nyogonte la mogo sinte de malano uti si mira wo lunguma ibe manyinin kala inke na dame isi mira wo lunguma wo lungo fente la kanala namanke naga tari gafo alay gatu alay asagite si mira kebe natila lummen naga taraxe natile abe natila jigo men be kering wala tansawul fadla bainakum alkanna nyina fi samante ya menu tambitalute horomo menu tambitalute lannante ya menu tambitalute alga kuma beto menu fo nyoye aldun ta jigo men kan kana nyina nyinku abada mar muso abe mi fono nyine soniata alhaji kemo he khafe yen eni nyogo mume be France banko kan fo gataga Europe banko mume fo gataga Afrique kono la men la ali halo be sumanding alla ali halo nyogolma ya ankol sa bange ko bendia mankew bari kunna dio molon ala nyasilan na molon kulon na molon wallahu tabaraka wa taala a'lam